Fanstal. Waw. Y lyd ar gyfer fanstal. Dwi'n meddwl, yes. A gyfer hwn. Yes. Ond mae hwnna wedi torri yn anffodus. Felly, ail lyd o fanstal. I rhywun arall? Okay. Ia, na chdi. Os munud. Sbïa be dwi wedi darganfod. Waw, dwi'n meddwl mae hwnna'n top. Ti'n gweld hyn? Trwy tripod bychain. Waw, mae rhaid I fi darganfod beth yw hwn nes ymlaen. Dwi'n mynd I darganfod wedyn. Beth yw hwn? Ia. Dwi ddim yn siŵr iawn beth yw hwn. Dywch. Ia. Ww. Peth arall dwi wedi darganfod sydd ddim ato. Rhaid I fi tynnu hyn o wedyn. Gwyder yma.
dyna ni gyfeillion, just bi ar a hwn, y gwaith gelf dwi wedi creu. Wel, i fod yn onest, dim cweith fel y gwaith gelf. Wel, mae'n edrych bod am hwn yn portread, ble mae ganddyn nhw wyneb gyda ffram o nails rownd, tipyn rhyw scrap metal. Ond yna, dim gwaith gelf y portread, mae hwn yn casgliad y relics dwi wedi casglu oddi flawr yma. Felly, nes i penderfynu i creu gwaith neu i gwneud y dargan ddosfa efo eitemau efo'i gilydd, edrych ar bod mae'n edrych fel y gelf. Reit, mae hwn, ti'n gweld hyn, y top ar gyfer fan stal, cwmni Belg. A hwn yw ffram dwi'n credu efo gwydr. A hwn yw top ar gyfer y pan, neu y sosban. Y dau ohonyn nhw yw modrybau ar gyfer ffram ar gyfer... Beth ti'n galw hyn? O cwc, ie, efallai'r oven. Ond y dau ohonyn nhw yw y dau cap ar gyfer y heater. Da chi roi sosban bach i fyny, a wedyn da chi wedi troi bod yn gynnes ar mwyn gwneud y bwyd yn gynnes. A wedyn mae ganddyn nhw casgliad efo nifer o nails, tipyn rhyw o strap o metal. A wedyn mae ganddyn nhw tiwb bach ar gyfer... Ydyn ni ar gyfer heddiw, a gwaith gyda metal detector a casgliad yr eitemau.